Aqyuif aqnyir deuq-or, yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq-euq radio mae. Aqkaq tsawrjeuq tsawrca-euq gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Heu-aq, Aqkaq-euq radio, Aqkaqzaq-euq gharduq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkhawq, tsafgaq dzawrgaq-eu gharduq, FEBC-anr nae bidov larluf-eu ma. Yawqgar navluf-anr jawr-eu gaq-eu aqyuif aqnyir Aqkaqzaq deuq-or, nuima nanqyuni ghae-awr yawzeu baw-eu lafkhoer dawqcawq puq ma. Yawqnan navluf banqkeuv pan-awr narhaq naeqlaf-eu guiqlanq huiqma, noeqmuiq ma de. Nymq-mr Miqyaer-euq dawqkawq-anr maqnarhaq siq khoer, Taiq mirkhanq-anr jawr-eu zaqguq armur tiq mur nae car-euq dawqcar-anr narhaq ma. Dawqtsuif deuq-anr yawmuiq-aer narhaq geuf-awq de. Nymq-mr yagaq dzeur yaf-eu dawqcar narhaq muiq mir-a lor. Ngaq-euq gharduq-aq, narhaq muiqdui dui mir-a. Laqkhaq caerlar mir-a. Aqyuif aqnyir deuq khawf laqkhaq caerlar taef-a laer ngar jan ma. Teumirnae, aqdui laqkhaq caer-eu lof-aer saqlaq tiq ghaq nae Miqyaer-euq dawqkawq maeqnaeq laf gar narhaq ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, jan jan-aer daefdzeur jawrdzeur laf-euq jan-eu aqda yawdzanr Aqbyaqhaq-euq garkawv mae. Teumirnae jan-eu tsawrhaq aqsur ghaq maqkaq, aqjeq ya ta, aqjox-aer ya pyeuflar ta, nymq-mr nae yaya laq, maqngeur nar, aqkar yaya laq laer dzawgeuf ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Jarlif dawqkawq-anr maqjaw minav-aer, dawqja tiqkhaeq jacawq ma. Aqyuif aqnyir deuq-or, maernmr deuq-or, aqyawr aqmuiq ardov aqcu deuq-or, yawqghaq navluf-anr yawzeu baw-awr uqduq tanq ma de. Yawqnan navluf yawmuiq-aer mrdzaq khawf dawr-awr, yawfjir lafkhoer ghoer ghoer gaq gaq-aer laqkhaq caer tavni, Miqyaer lafkhoer maqaer, yawfjir lafkhoer maqaer, Kalizaq armur lafkhoer maqaer, jawrluf taef-a aerlawq la. Aqmyanluf laqkhaq caer-awq. Shaq ngae maqaer, sar ngae maqaer, laqkhaq caer-eu tsawrhaq Miqyaer-euq guiqlanq, nuisar of-eu guiqlanq hawr-eu, nuima sarlaevni ghae-eu, Yeqsur nae biftaq yaf-eu jeq, Miqyaer-euq dawqkawq-anr narhaq-awr daefcaw mrcaw luf-eu tsawrhaq-euq guiqlanq-aq, nuisar of-eu jeq pyeuf mae. Teumirnae, jan jan-aer daefdzeur jawr dzeur laf-euq jan-eu aqda yawdzanr Aqbyaqhaq aqjox-aer jan-awr, aqjox-aer daefdzeur jawr dzeur laf-eu nga laer dzawgeuf ma de. Heqbyaer yawhuiq 11 yawnyir 8, Miqyaer Aqbyaqhaq-anr bif-eu laer sarjax dzaqtaq-euq mirkhanq-anr ir-eu gharduq Miqyaer kur ngae, Aqbyaqhaq narhaq geuf-eu khoer-aq, jan-eu jeq baqdanae mae. Yawqha aqgar ya ir-eu maqsiq nya khawf, aqyawf-euq mirkhanq, aqyawf-euq aqyuif aqnyir byaerdzae yaf-awr dov ir-euq mae. Aqyawf maqsiq maqsur-eu mirkhanq-anr, Miqyaer nae sarjax dzaqtaq-euq mirkhanq-anr jawr-euq khoer-aq, jan-eu jeq baqdanae mae. Nymq-mr yaya gar maqngeur, aqkar yaqdeuq uvdeuq-eu zir-anr yaya gar noeqtmq-eu mae. 400 khof dzeur ir-awr nae, yaqdeuq uvdeuq-eu zir-anr Aqbyaqhaq-euq mirkhanq pyeuflar-euq taefmae. Aqbyaqhaq aqyawf-euq tiqyir aqcawq-euq mirkhanq-anr daqyan lof-aer jawr-eu mae. Aqyawf kharjawr gar saqpar saeqghawv ghawv ghawv-aer jawr-euq mae. Aqbyaqhaq jan-eu lafkhoer noeqtmq taq-awr nae, Miqyaer nae sharnoeq-awr tsovtaq-euq mqmaq maqbyav zarzir zif-eu meuq-anr noeqtmq taq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Aqbyaqhaq-anr nae aqdui dzawgeuf-eu jeq jav mae. Tiqjeq-aq, jan-awr dov ir-euq mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, jan-eu arpyar jav-eu mae. Smr jeq tiqjeq-aq, jan-awr uqduq tanq-eu mae. Oeq jeq tiqjeq-aq, jan-eu ghaq baq ir-euq mae. Ngaq jeq tiqjeq, jan-eu lafkhoer puqle mawrle-euq jeq mae. Kof jeq tiqjeq, jan-awr can-euq mae. Siq jeq tiqjeq-aq, jan-awr nae maeqhu paw ir ghae-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr aer dzeur laf-euq heu siq jeq Jarlif-anr haw-awr dzawgeuf ma. Tiqjeq-aq, jan-awr dov ir-euq mae. Sanqpaq Miqyaer aqyawf-anr aernaeq-eu lof-aer, aqyawf-euq meuq, Haqlaq meuq-anr nae luvdov ir-awr ir ghae-euq mae. Ardanq bae-eu sanqbof yawhuiq 12 yawnyir 4 lafkhoer aer-eu, Aqbyaqhaq 75 khof hawngae, Sanqpaq Miqyaer nae aqyawf-anr aernaeq-eu lof-aer, Haqlaq meuq-anr nae dov ir-euq mae. Aqbyaqhaq aqyawf-euq miqzaq hawr-eu, aqyawf-euq aqdur Lawrtaq hawr-eu, aqyawf nae Haqlaq meuq-anr jawr ngae mrjav-euq pyurshuir myawqganq hawr-eu, zaqkhav deuq-anr khawf sheuq-awr, Kaqnaq mirkhanq-anr ir-euq mae. Aqjeq mirnae Aqbyaqhaq aqyawf aqgeu paw ya ir-eu laer maqsiq nya khawf, noeqcaev-awr ir-euq nga. Miqyaer-euq dawq-anr gaq-awr narhaq geuf-awr jan-eu lafkhoer, noeqtmq-eu lafkhoer ir-euq mae. Lormav yawhuiq 10 yawnyir 17-anr hawsher. Jan-eu tsawrhaq deuq-aq, yagaq-eu mirnae jan-eu mae. Yagaq-euq khoer-aq, Kali-euq garkawv aqcawq maeqnaeq-eu mirnae yagaq-eu mae laer aer-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq, jan-eu arpyar jav-eu mae. Mirkhanq heukhanq-aq, nawq-euq zaq nawq-euq uvdeuq-anr bif-eu gharduq ngaq nae laeqhmq taq-euq mirkhanq pyeuf-eu ma laer aernaeq-eu mae. Khoerngae, Sanqpaq Miqyaer Aqbyaqhaq-euq maeqshi dovle-awr aernaeq-eu, Mirkhanq heukhanq-aq, Nawq-euq zaq nawq-euq uvdeuq-anr bif-eu gharduq, ngaq nae laeqhmq taq-euq mirkhanq pyeuf-eu ma laer aernaeq-eu mae. Aqbyaqhaq aqyawf-euq maeqshi dovle-euq Sanqpaq Miqyaer-anr lawrnaeq saernaeq-eu gharduq, khoertuv lawrduq tiqduq gawq-eu mae. Khoergar nae nar, Beqdeqlar meuq paw gawqjawq gawqdur jav gar ir-awr, nanrma gaqkhaeq paw jav-eu Beqdeqlar meuq hawr-eu, nanrma dovkhaeq paw jav-eu Aqir meuq-euq yawkaq-anr saeqghawv ghawv-awr jawr-euq mae. Khoergar jawr ngae khawf, lawrduq tiqduq gawq-awr, Miqyaer-anr lawrnaeq saernaeq saernaeq-aer, uqduq tanqtanq-aer jawr-euq mae. Khoergar nae nar, tiqgar sar-ir tiqgar jawrjawr-aer, Kaqnaq mirkhanq lafov paw irka ghae-euq mae. Erpersu yawhuiq 1 yawnyir 3, Yeqsur baqdanae guiqlanq yawdzanr ya-euq mae. Aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur Kali-euq Aqda Miqyaer-anr jaceuq kar-eu. Aqyawf-aq, Kali-anr ghoe-awr saflar paw taf-euq mq khoertav-euq guiqlanq yawdzanr yawqjeq navluf aqdui-anr bifnaeq laf-euq mae. Smr jeq tiqjeq jan-awr uqduq tanq-eu mae. Aqbyaqhaq Miqyaer-anr smq pov byanni lawrnaeq-eu mae. Khoer-aq, Aqbyaqhaq Miqyaer-anr jan-eu taef-aer maqngeur-eu, Miqyaer-anr gaq-eu mirnae, aqyawf Miqyaer-anr jaceuq-eu jeq yur-awr uqduq tanq-awr lawrnaeq-eu mae. Khoerngae, Sanqpaq Miqyaer Aqbyaqhaq-euq maeqshi dovle-awr aernaeq-eu, Mirkhanq heukhanq-aq, nawq-euq zaq nawq-euq uvdeuq-anr bifnaeq-eu gharduq ngaq nae laeqhmq taq-eu ma laer aernaeq-eu mae. Aqbyaqhaq sanqpaq Seqdawrlawrmaq hawr-eu aqyawf-euq cawqdeuq-anr guirdeuv ghaq-awr ghoflar ngae, Sawrdoq sanqpaq ghaq Saqbaer daega garma-anr keuvni oekeuv-awr khalaq le-euq mae. Daega khoergar-anr sanqpaq-euq daega laer kur-eu mae. Khoerngae, huiqdui manrdui dui-eu Miqyaer-euq pirma pyeuf-eu Saqleq sanqpaq Maqlaqkir Saqdaer-aq, kaqmur khawr-eu aqgaf jav-eu yur-awr, Aqbyaqhaq jawrgar lar-awr, Aqbyaqhaq-anr dawq ngaeq heulof-aer ghae naeq-eu mae. Mq khawr-eu mir-anr bae-euq yawsanr pyeuf-eu huiqdui manrdui dui-eu Miqyaer, Aqbyaqhaq-anr guiqlanq bifluf-ur. Nawq-anr muir-eu deuq-anr nawr ghaqler nyani cawba naeq-eu ghaq pyeuf-eu, huiqdui manrdui dui-eu Miqyaer-anr aqcawq jaceuq luf-ur laer aer-eu mae. Heqbyaer yawhuiq 9 yawnyir 13 khawr-eu 14 lafkhoer aer-eu, aqjeq mirnae aernar, cifmyaef khawr-eu mawrner mawrgaw-euq siq maqaer, mawrner mawrkhar lawrnaeq-eu laerkur maqaer, yanrpaw maqmuiq maqsawr-eu tsawrhaq-anr byav saeq naeq ngae, shiqshaq jir paw muiqlar sawrlarni janrnya nar, Kali-euq siq-aq, khoernav maqtser arnavni janrnya-eu. Aqyawf-aq, mqmaq maqbyav yarzir daef-eu Yawsanr Miqyaer-anr ghoe-awr, marbyawf tiqpawf-iq maqbaw-eu aqyawf-euq ghawrmawr Miqyaer-anr lawrnaeq-euq mae. Aqyawf-euq siq-aq, nawmaf-euq siqnya-eu nuima lafkhoer anr-eu, banq-eu mur-eu deuq-anr tsiqshawr naeq-awr daefluf-eu Miqyaer-euq gharduq mrnya sarnya ni janrnaeq laf-eu mae laer aer-eu mae. 2 Gawrliqtu yawhuiq 5 yawnyir 14 hawr-eu 15 lafkhoer-eu, Kali-euq ghoer-eu gaq-eu jeq ngamaf-anr uvlanr luf mae. Aqjeq mirnae aernar, tsawrhaq tiq ghaq tsawrhaq dawqtawvluf-eu gharduq kamq shir-euq mirnae, tsawrhaq dawqtawvluf shir-eu mae laer ngamaf noeqcaev taq-euq ma. Yawdaef daef-eu tsawrhaq yawqha gharduq yawqha maqpar daef-aer, aqduimaf-euq gharduq kamq shir-awr ghofdaef lar-eu ghaq-euq gharduq daefni, tsawrhaq dawqtawvluf-eu gharduq aqyawf kamq shir-euq mae. Ghaqkhav nya-awr gar mrnya-eu maqngeur. Tsawrganr-anr gar mrnya-eu maqngeur le. Yawsanr Miqyaer sheuqghae lar-eu mirnae, yawqjeq navluf Miqyaer sheuqghae lar-eu, Miqyaer ghoe-awr aqyawf bifnaeq laf mae. Yeqsur-anr jan-awr nawq kakhof jeq ya mae. Yawqnan ghae-eu mae. Yawqha nya-awr gar mrnya-eu maqngeur. Pyurshuif jav-awr gar mrnya-eu maqngeur le. Yawsanr Miqyaer sheuqghae lar-eu mirnae, yawqjeq navluf Miqyaer binaeq laf-euq. Miqyaer-anr ghoe-awr aqyawf-anr binaeq laf mae. Yeqsur-anr jan-awr nawq kakhof jeq ya mae. Yawqnan navluf Yawsanr Miqyaer-anr ghoe-awr de, nawq geufmawf lof-aer loq-eu jeq biflaf mae. Miqyaer-anr ghoe-awr aqyawf-anr binaeq laf mae. Yeqsur-anr jan-awr nawq kakhof jeq ya mae. Yawqnan navluf Yawsanr Miqyaer-anr ghoe-awr de, nawq geufmawf lof-aer loq-eu jeq biflaf mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, oeq jeq tiqjeq Aqbyaqhaq jan-eu ghaq tiqkhaeq baq-ir-euq mae. Ardanq bae-eu sanqbof yawhuiq 12 yawnyir 10 lafkhoer aer-eu, Kaqnaq mirkhanq lafkhoer maef-eu shuf-eu jeq keuvle-euq mirnae, Aqbyaqhaq Irjirtuv mirkhanq-anr tiqkhaeq tiq yamq jawr-ir-eu laer, Kaqnaq mirkhanq-euq lafov paw irka ghae-awr, Irjirtuv mirkhanq-anr ur-ir-eu laer, mirkaq ircaev dov laer ghae ngae, Aqbyaqhaq aqyawf-euq miqzaq Saqlar-anr aernaeq-eu, Nawr-aq, aqghae yawmuiq-eu yaqmiq tiq ghaq pyeuf-eu mirnae, Irjirtuv tsawrhaq deuq nawq-anr mawr ngae, ngar nawq-euq khaqdzerzaq nga laer aqyawfmaf hawsiq nar, ngaq-anr saef-awr nawq-anr sheuqgeuf taef-a. Teumirnae ngar-aq, aqyawf-euq dmrma ma laer aernaeq-awq. Nawr teulof-aer aernar, aqcawq ngaq-anr maqsaef ni cawq yawmuiq-aer cawq naeqlaf taef-a laer aernaeq-eu mae. Aqyawfnyaf dzerzaq Irjirtuv mirkhanq-anr irkeuv ngae, Irjirtuv tsawrhaq Saqlar arghaer muiqdui dui gar yamawr-awr, sanqpaq-anr janaeq le-awr, aqcawq Saqlar-anr sanqpaq jawrgar sheuqghae-awr, sanqpaq-euq miqzaq bigeuf-euq mae. Sanqpaq Aqbyaqhaq-anr yawmuiq-aer cawba-awr, yawr, mawrner, cifmyaef, manqtanqlav, lawtaw hawr-eu zaqkhav deuq khawf bifnaeq-eu mae. Sanqpaq khoerghaq Saqlar-anr sheuq-eu baqdanae, aqyawf-euq nymrkhanq khoertav Sanqpaq Miqyaer nae nargawr gawrma bi keuvle-awr, sanqpaq-anr maqaer, zaqkhav deuq maqaer, bi nar bi gawr-euq mae. Sanqpaq Aqbyaqhaq-anr kur-awr aernaeq-eu, Nawr ngaq-anr aqjeq janrnaeq laf te. Yaqmiqzaq heughaq ngaq-euq miqzaq le laer maqaer ni, ngaq-euq dmrma le laer aer-awr, aqjeq ghae-eu ngaq-anr bimr jaqlar te. Nawnyaf dzerzaq heugar nae dov-ir-awq laer aernaeq-awr, bidov-ir-euq mae. Aqyawf-anr kharbif-eu jeq, jeqzaq hawr-eu zaqkhav deuq dawqtawvluf sheuq-awr yur-awr dov-ir-euq mae. Aqbyaqhaq aqyawf-euq miqzaq Saqlar-anr hawr-eu sanqpaq nae kharbif-eu jeq, jeqzaq hawr-eu zaqkhav deuq khawf, pyurshuir deuq khawf yur-awr, Kaqnaq mirkhanq lafkhoer par ghof ur khof lar-euq mae. Aqbyaqhaq jan-eu ghaq tiqkhaeq baq-ir-awr guv-eu jeq baqdanae teulof-aer pyeuflar-euq mae. Miqyaer aqyawf-anr Irjirtuv sanqpaq-euq aqlaf-anr nae bibuq-ir-awr, Kaqnaq mirkhanq lafov paw jaq-anr parbi ghof ur khof lar-euq mae. Ngaq jeq tiqjeq, jan-eu lafkhoer puqle mawrle-eu jeq mae. Ardanq bae-eu yawhuiq 13, yawnyir 14 hawr-eu 16 lafkhoer aer-eu, Lawrtaq Aqbyaqhaq naeq-aer jawr ghawq irjeur ghaq ngae, Sanqpaq Miqyaer Aqbyaqhaq jawrgar oe-awr, Nawr jawrgar yawf-awr, mirma 44 pyanq-anr hawghae-iq sher. Nawq nae khar khawr mawr jir coer-euq gar keuvni, ngar nawq-anr hawr-eu nawq-euq zaqdeuq uvdeuq-anr bif-eu laer laeqhmq taq-euq ma. Mirkhanq heukhanq-aq, mqmaq maqbyav yarzir nawmaf-euq mirkhanq pyeuf taef-a. Nawq-euq zaq nawq-euq uvdeuq Miqyaer-anr maqgui jircoer gar keuvni bijeuq bibae lar ma. Kharshuif-anr maqgui jir nya-eu lof-aer, nawq-euq zaq nawq-euq uvdeuq-anr tiq ghaq-iq maqgui jir nya-a laer aernaeq le-euq mae. Lawrtaq Aqbyaqhaq naeq-aer maqpar jawr taf nyani ghawq-ir-euq-aq, Aqbyaqhaq khawf jeqzaq myaq, Lawrtaq khawf jeqzaq myaq-eu mirnae, jeqzaq boyaq deuq yawkaq caedzaq gha-eu mirnae, tiqgar maqpar jawr taf nya-aer Aqbyaqhaq Lawrtaq-anr aernaeq-eu, Nawr jawrmawf-eu tu tser-awq laer aernaeq-awr, bi tserdov-awr jawrghawq-ir-euq mae. Aerkhawf, Lawrtaq jawrduq yawmuiq-aer tser-euq ma laer noeq-eu-aq, maqmuiq-a. Yarkhaq dar-eu jeq keuvle gar caevcaev-aer yasaq saef-eu mae. Morseq khawf, Miqyaer-anr jan-awr, Miqyaer-anr gaq-euq mirnae, sanqpaq-euq zaqyo geuf-eu sanqpaq-euq nymr-anr byaerdzae-awr, aqyawf-euq tsawrhaq Saqgar-anr cawba-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, kof jeq tiqjeq jan-eu lafkhoer candov lef-eu mae. Ardanq bae-eu yawhuiq 11 yawnyir 31 lafkhoer aer-eu, Aqbyaqhaq-euq aqda Toeqlanq-aq, Aqbyaqhaq aqnyaf dzerzaq hawr-eu Khaqlaq-euq aqli aqyawf-euq oeqpaq Lawrtaq laer sheuq-awr nae, Baqburloq mirkhanq Urlar meuq-anr nae dovle-awr, Kaqnaq mirkhanq-anr jawr-ir-eu laer, Khaqlaq meuq-anr keuvni irghae-awr, Khaqlaq meuq-anr irkeuv nar, khoergar tiqkhaeq jawr-euq mae. Aqbyaqhaq aqyawf-euq aqda shir ngae keuvni Khaqlaq meuq-anr jawr-euq mae. Aqbyaqhaq-euq aqda Toeqlanq 205 khof khawf ngae, Khaqlaq meuq-anr yijir-euq mae. Khoernar, Aqbyaqhaq aqyawf-euq miqzaq Saqlar hawr-eu aqyawf-euq aqdur Lawrtaq-anr sheuq-awr, Miqyaer nae aqyawf-anr bif-eu mirkhanq, Kaqnaq mirkhanq-anr jawr-ir-euq mae. Khaqlaq meuq-anr tiqkhaeq jawr ngae, aqyawf nae mrya-euq pyurshuir myawqganq dawqtawvluf yur-awr, yaqkhav dawqtawvluf sheuqghae-euq mae. Teungae, Aqbyaqhaq arkhof 75 khof khawf-eu mae. Kaqnaq mirkhanq-anr irkeuv ngae, tiqgar sar-iq tiqgar jawrpar jawrpar-aer, Kaqnaq mirkhanq lafov paw irka ghae-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, siqjeq tiqjeq jan-awr maeqhu paw irghae-euq mae. Aqbyaqhaq aqyawf-euq mirkhanq, aqyawf-euq meuq, aqyawf-euq aqyuif aqnyir, aqyawf uqduq tanq-eu tanqpanq aqma mawrkawr dawqtawvluf byaerdzae yaf jir-awr, dovle dzeur-awr nae hawr-eu guiqlanq huiq-eu Miqyaer naeq-aer aqdir cawqcawq-awr, maeqhu paw le ghae lef nya-eu mae. Kaqnaq mirkhanq-anr lekeuv ngae, Kaqnaq mirkhanq lafkhoer tiqgar sar-iq tiqgar jawrpar jawrpar-aer Miqyaer naeq-aer cawqcawq cawq-aer jan-eu lafkhoer jir jir ngae keuvni Kaqnaq mirkhanq-anr jawr-euq mae. Aqbyaqhaq nae dovle-euq mirkhanq, Baqburloq mirkhanq-aq, Miqyaer-anr siqnya-awr uqduq tanq-eu tiq ghaq-iq maqjawr-a. Yawjawf yawlaf yawhaiq jeq taef-aer mrmr-aer, tanqpanq aqma mawrkawr-anr taef-aer uqduq tanq-eu mae. Teumirnae Miqyaer Aqbyaqhaq-anr kurdov-euq mae. Aqbyaqhaq Miqyaer kur-euq lof-aer, Miqyaer dawq-anr narhaq-awr dovle-euq baqdanae, huiq-eu aqda yawdzanr ghaq pyeuflar-euq mae. Miqyaer Aqbyaqhaq-anr ghoe-awr, tsawrjeuq tsawrca dawqtawvluf-anr guiqlanq yawdzanr bif-euq mae. Guiqlanq yawdzanr khoer-aq, tsawrjeuq tsawrca dawqtawvluf kakhof-eu jeq ya-euq mae. Teumirnae, Miqyaer nawq-anr aqjeq-euq lafkhoer nae dovle laer kurluf ta. Iqbax lafkhoer nae dovle-awr, ngar jawr paw ghoflar-awq laer kurluf mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan khawf ngaq-euq aryamq heugar jir mae de. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-euq garkawv deuq-aq, arpoeq khavdui dui-eu Miqyaer-euq dawqkawq pyeuf-eu mae. Teumirnae, yawmuiq paq-aer nuima lafkhoer jir uiq taq-awr, yawqha-euq daefzir lafkhoer zmq-awq. Heulof-aer mr nar, Miqyaer nuima tsaq nuikhanr shir-eu jeq pyeuf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq jir shaw-iq mae. Nishawq parbi dovlar ma. Iqnan-aq, Miqyaer-anr jaceuq-eu dawqcar narhaq-awr arsaq heugar saq ma. Navmaqtser tser-eu jeq, Miqyaer dawqkawq jav taef mae. Yar uqcif ghaq tav-aer kuirjaev-eu, Miqyaer dawqkawq jav taef mae. Jaq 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 khawf lafsher laer kurluf mae. Jaq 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 khawf lafsher laer kurluf mae. Maqkhawf dae maquiq coeq dawq, maqmr boeq buiq saeqlaq ghaq, maqtawq siq maqghof pyur jaqlar yawq. Jaq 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 khawf lafsher laer kurluf mae. Jaq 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 khawf lafsher laer kurluf mae. Pyur maqjav nya laer taqnoeq shaq, maqdawr nya laer taqdaeq laer, aqkar jaq khawf ma laer taqpar-aer, nymr ngar yamq tsaq-eu kawrkawr jaq khawf lar. Jaq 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 khawf lafsher laer kurluf mae. Jaq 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 khawf lafsher laer kurluf mae. Byaq-eu navmaqtser coer-eu jeq, Miqyaer dawqkawq jav taef mae. Yar uqcif ghaq tav-aer kuirjaev-eu, Miqyaer dawqkawq jav taef mae. Jaq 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 khawf lafsher laer kurluf mae. Jaq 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 khawf lafsher laer kurluf mae. Maqkhawf dae maquiq coeq dawq, maqmr boeq buiq saeqlaq ghaq, maqtawq siq maqghof pyur jaqlar yawq. Jaq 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 khawf lafsher laer kurluf mae. Jaq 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 khawf lafsher laer kurluf mae. Pyur maqjav nya laer taqnoeq shaq, maqdawr nya laer taqdaeq laer, aqkar jaq khawf ma laer taqpar-aer, nymr ngar yamq Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, nawmaf nae yagaq-eu garkawv deuq-anr maqghov shaw nya-awr, narhaq mawf-eu maqaer, yawdaef daef-eu lafkhoer ghaq byaev byaev-awr, noeqshaq noeqzanq luf-eu maqkaq, guiqlanq bi sharcaw mawf nar, ngamaf guiqlanq sharcaw naeq ma. Hawr-eu Miqyaer gar mr-eu lafkhoer, tiq ghaq tirghaq cawqcawq mawf-awr, nuinoeq nuidur bif mawf-eu maqaer, Aqkaq sanqbof, Taiq sanqbof, Manq sanqbof, Laqbuiq sanqbof, Lar sanqbof, hawr-eu Gaqlaqpyur sanqbof-anr nae ngamaf jawrgar sanqbof bofnaeq laf-awq de. Aqkaq Radio, P.O. Box 14, Chiang Rai, Thailand, 54000. Tiqpov paraer ma. Aqkaq Radio, P.O. Box 14, Chiang Rai, Thailand, 54000. Hawr-eu dawq ngaeqcawq mawf nar, jaqmyawf 813664364. Hawr-eu jaqmyawf 804996443. Naqbaf heu nyiq hmq-anr ngaeqcawq lef-awq de. Nawmaf ngaeqcawq lef-eu gar ngamaf dawqluf mar de. Nawmaf yawqghaq navluf khoertav Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Hawr-eu Miqyaer nuisar of-eu jeq bi keuvle luf-ur.